Kanglai Pauthang Mityeng Thamli Taramna Ukjari Pauche de Yumpham Oiba Maru Oiba Paukara update Taujari. Arambai Tenggolna Governor Ccpur Bala Unakhre Khulngakpa Singi Matakta Legal Action Amadi Phaba Punba Taudanaba Loinana Maitaibu ST Lista Chalhanaba Taksinkre. Arambai Tenggol gi mihut kangbu amana ngarang numidang wairam Governor Ccpur Bala Unaduna Pung Amaron Chupna Wari Sanakibaga Loinana Tongan ba demand mapan yawba memorandum amasu Arambai Tenggol gi maikidagi Governor da Pisinkre Hadi Governor Unaba Aduda Arambai Tenggol gi Lusingba Korongan Makuman CMP gi Commissioner Munindro PRO Robin Mangang Khwairakpam Unit Taramapal gi Commander Lagolba Saruk Yaki Governor da Pisinkiba memorandum aduda border fencing tauba kumja 1984 da yumpham oiraga NRC chanahanaba illegal immigrants sing masamagi maramda halankinaba thabak paikhatpa suspension of operation su handokpa amadi sugi chana kanglon tugaiba militant singi matakta akan mathabak lokotpa popi pambi sing maru phangna mahan takhanba illegal immigrants sing dagi ST status lokthokpa Arambai Tenggol yauna khulngakpa khudingmaki mathakta commission tribunal court na chingba kanagumba amatana phaba punba natraga legal action lobugi thong chathaba ching amadi tampakda chap manana chanhanba LMR and LR Act 1984 semdokpa atei mitei ST status amuk hanna hanjanhanba haiba asini memorandum aduda haukiba kumja 2012 gi May 3 dagi haurakkiba chahi ani phajilakadoreba irang asina mitei micham miyam kaya thawai mangkhre kaya amana asok apan nangkhibaga loinana mioi kaya amana lanjen naduna leiri mioi singi demand sing asi athubada Thabakta onthoknaba wafam sing palli maram aduna governor gi maikaidagi India government amadi mari leinaba authority singda demand sing thabakta onthoknaba daksin biu haiba wafam sing thamlamkhi governor unaruba adugi matangda Arambai Tenggol gi PRO Robin Mangang Khwairakpamna Pangmi singda hai Arambai Tenggol gi mihut singna governor unaduna pung amarom chupna wari sanaki Arambai Tenggol gi maikaidagi Hana mamangda leiramba government pisinkhiba memorandum aduga chap manana nongna governor oiraklaba Ccpur Bala da pisinkre governor ga wari chanaba aduda manungda understanding khara leinare masi matang matam chana miyam da soidana lauktorakani hairaki loinana surrender tawbagi matangda pawmi singna hangba wahangi paukumda mahangna hai khulai surrender tawbagi matangda condition khara yanaba leire adubu chapchabo wafam matang chabada thamge haibo wafam sing phongdoraki government ki maikaidagi state asida ing tapa hanjilaklagani haina thajaba pirakhi loinana ing tapa puraknaba Arambai Tenggol na mateng pangnabasu hairaki khulai sing lokhotpa loiraba matung national highway sing hangdokani haibo wafam su thamlaki Maka tarakpada Churachandpur dagi yamlaba khulai sing surrender torokre hari Manipur police armory dagi loot tawkiba amadi ain kaina pairiba khulai sing numit 8 nigi manungda surrender tawnaba Manipur gi governor na appeal tawkibagi matung inna ngarang Churachandpur police station manga suba sik taramapal suba Gurkha rifle amadi ani suba Bahar regiment ki joint team da loot tawkiba khulai 13 amasung country made weapon taruk yauna tongan ba khulai kaya surrender tawrakre hari Ngarang joint team na surrender tawrakraba khulai sing adudi XLR taruk 303 rifle ahum insas 5.56 LMG ama M79 40mm lethot UBGL gun Pakistan na saba registration number yaudaba country made mortar pompi ahum country made rocket marini hairi maka tarba pauda SDSA gi thawang tungda akaiba lakani haina KSO Sadar Hills na phongdokre Assam Rifles ki Director General ga loinana phamgadaba mifam saruk yanaba gidamak chatkiba United People's Front UPF ki wangangloi Aron Kipgenbu Senapati District Students Association SDSA gi rusingba singna lambida thatuna thamkiba amadi masa paiduna check tawkibagi thawong akanba mongda condemn tawi haibaga loinana thawong asimak tungda akaiba lakani haina Kuki Student Organization KSO Sadai Hills na thadorokpa chirol amana hairi KSO Sadar Hills ki chirol aduna hai suspension of operation su tawnariba group sing hauzik India government ka loinana wari sabagi thabak chathari Assam Rifle amadi UPF ki wangangloi masamakna sengdokkiba matung inna AR gi Director General ga pangthokliba mifam adu su chanariba group singa lenga ka wari sariba asigi charuk ama oina pangthokpa standard meeting amani tongan ba kanglup singna claim tawriba militant sing
स्कोर तौदुना चली हाइब वाफम अदु युमफम यावदबा अरानबा वाफमनी चांग नाइना पांगथोक्तुना लाक्लिबा मिफम असिगी मायोक्ता SDSA गी लुसिंगबा सिंगना कानादबदा चायेतनबा थोहनबा होनरे महिरोगी लुप अमा ओइरगा महिरोई सिंगी याइफा थौरांगी दमक मियेंग चंगबगी महुता करिगी दमक पॉलिटिकल गी मतंगदा खुद थिंगजिलेबनो SDSA गी लुसिंगबा सिंगना चथकिबा थौंग अदु लोगी वांगमदा चथबा थौंगनी लोइनना लैरिबा अचुंबा सिंग अदुबु लान उहनबा होनबनी हाइखी General aduna makhatana hai SDSA gi lusingba singna chathakhiba lichat adumak kuki gi miam amadi Assam Rifles ki mayokta ayetpa pinaba honabani thawong asina hena tension lehenaba amadi kangluk amaga tongan ba tahannaba yabagi phibam leibana akaiba kaya lakani SDSA asi mahiroi lup ama oibana education gi lamda miyeng changadabani political gi matangda khud thingjin pham thokte Divisive politics sanabagi mahuta peacemaking body ama oina laibaga loinana Manipur gi mahiroi singi yaifanaba amadi education gi phibam phagatnaba honaboromda miyeng thangbadabani haiki makhatarpa pauda Kangpokpi district ta sukhuchukulai kya khuchinakre Manipur gi tongan ba mafam singdagi namduna lawkiba amadi lona yadaba mawngda sizinariba khulai sing pikalaknaba governor state asigi miyamda appeal tawkraba matung Assam Rifles na atopa security forcing state intelligence agency district administration ga khusamna duna Kangpokpi district ki tongan ba community gi lusingba singa wari chanakraba matung nahan numidang pung 3 tagi ngarang numidang pung 3 phawbagi manung asida khuchuklai kya khuchinarakre hari IGAR East dagi phangba pawgi matung inna hairiba pung 12 gi matam asida magazine yawba AK47 rifle ama 303 rifle ama Sweet and Wesson revolver ama machine gun loinana .22 gi pistol ama single barrel rifle ama improvised mortar ahum country made pull mechanism ani mortar bomb mapan 7.62 mm gi kapa yariba maru yankhai 7.62 mm gi blank ammunition kun Motorola set ama hand grenade ama anti right rubber bullet kun mari bulletproof plate ani amadi tube launcher ani surrender tawrakraba khuchukulai sing adu Manipur makhatarappa pauda Bishnupur district police ki manung chana leba police station mari da khulai ke hamarum asi thingalakre Manipur gi governor Ajay Kumar Bhlana tha asigi kundagi horaga numit 8 ni gi manungda Manipur gi sing tam amadi Mafam animakta leiriba miyoi sing haibadi maru oina naha singna security dagi lakhiba amadi lo na yadaba mongda painariba Nongmei sing surrender tawraknaba khanghankraba matung ngasi numit mangani suba numit phawbada khulai kaya maru masa na khangna thingalakre hairi khulai kaya masana khangna thingalakhiba asi Bishnupur district ki manung channa leiba Nambon police station Moirang police station Phagakchau Ikhai police station CDO Bishnupur hariba police station sing asida khuchinarakibani hari hiram asiga mari leinana Bishnupur district police ki paw amana hai ngasi Nambon police station da khuchinarakraba khulai sing adudi SBBL countrymen ama rifle countrymen ama SBBL mari DBBL ama magazine ga konaba 303 rifle ama loinana maru 15 tear smoke shell ama 7.62 mm gi live round taruk hand grenade ama smoke grenade ama stun shell ama tear smoke shell Norman ahum tear smoke shell soffit nose mari tear smoke shell LR ama biofing handset ahum VP plate ama VP base manipal assault base mari multi mark post ahum loinana arm helmet tarukni hairi makatarakpa pauda mau ama thori yanduna siramle hairi ngarang ahing nongyai matung pung 12 minute ni phurom taba matamda mau ama masagi phamung ka da thori yanduna siramle hairi thori yanduna siramliba mau asi thawal laisangthem maisnam leikai digi thaudam ayingbi devi chahi nifu mapuroiba TH sanjoi kawi mahak masagi tumpham ka da thori yanduna siduna leramba imung manunggi miyoi singna thengnarakpadagi James hospital da pukhatuna laikannanaba honaki hairi Makatarakpa pauda Churachandpurda ekar mari romda tharamba popi pambi sing yanthatkre Manipur police na changsilakpa khongjanggi saruk ama oina Manipur gi singgi tongan mafamda tharamba popi pambi sing yanthatuna mahanbagi thabak leptana chatharagli ngarang Myanmar ga tainaba Churachandpur district ki Sangai Court police station gi manung channa leiba di Hingjal Hill range ki lam ekar mari romda tharamba popi pambi sing Manipur police Assam Rifles Forest Department amadi
executive magistrate yauna apunba kangbuna yanthattuna manghankhre hairi loinana mafam adudagi lupa lising kun romgi mamal oigadaba sungdriba popi marusing phagalakpa ga loinana case amasu lokhatkre hairi makha tarakpa pauda question leak ohenbada chenaba sing chairak pigedabani haina desamna phondorakli Desamgi Secretary General Nongthombam Thoitoibana haikre Wosemna loba class 10 gi ngarang pangthokiba social science ki subject exam pangthokadaba pung khara watlingaida question leak ohenduna social media da WhatsApp group da thadorakpa asi akanba mongda yaningdaba phongdokpaga loinana masida chenariba khudingmak action lokotnaba Chief Secretary na luchingduna inquiry committee semduna thidoklaga chairak pigedabani wafam asi Kwakhete da leba Desamgi office da ngarang paumi singa unaba amada mahangna phongdokibani mahangna makha taraduna hai tha asigi taramapol dagi Board of Secondary Education Manipur bosemna andak chahi lisingani kunmanga gi class 10 gi examination pangthoktuna lakhiba adu ngarang humni chanba social science thokpa numit asi ayupung mapalda haugadaba matam khara watlingai ayupung nipal makai rom tabada social media ama oiriba WhatsApp group anida inter football geography amadi all is goal question thadorokpa thengnarakpadagi thokliba examination asi bosemna kaya yamna thamoi sengna pangthoklibage haibadugi matangda miyam amadi lengakna yengsinba matam oire makha tarakpa aroiba pauda thiba humbagi thabak chathabada gypsy ama yauna tongan tonganba polamsing phagatkhre pamdaba thodoksin thoktanaba lokholakpa section thorangi charuk ama oina ngarang ayuk security force na langathel mayai lekaida thiba humbagi thabak chathabada registration plate amadi document yaudaba Maruti Gypsy gari yauna tongan tonganba polam kaya phagatpa ngamle hairi thiba humbagi operation aduda yum 38 romda changduna thiba humbagi thabak chathaki amadi miyoi marfu taruk rom masa masagi saktakche puthokhanduna verification chathaki thiba humbagi thabak chathaba aduda yum amada leiramba number plate amasung document yaudaba Maruti Gypsy ama police na seize tawki tongda yum adumaktada Nongmei sling oina sijinaramba yai haina singnaba phi khara lairambadagi madusu seize tawki operation adu makhatana chatharakpada thingel legaida cement bag na saba bunker ani lairambadagi manungda changlaga yenglubada blanket mon amadi hidak langthak khara lairambadagi polamsing adusu seize tawki tungda bunker sing adusu sidoki hairi